¿Qué significa soñar con un pájaro carpintero? Estas aves, conocidas por su capacidad de tallar la madera con sus picos, son una fuente de inspiración y simbolismo en muchas culturas. El análisis de lo que significa soñar con un pájaro carpintero se relaciona con la sabiduría ancestral y la conexión con la naturaleza. Su habilidad para crear nidos en árboles muertos y su persistencia en buscar alimento en la madera simbolizan la capacidad de adaptación y resiliencia. A través de este video, exploraremos las posibles interpretaciones de estos sueños y cómo pueden tener un significado profundo en nuestras vidas. Hola familia, bienvenidos a Suficado, vuestro canal de los sueños. Los pájaros carpinteros son llamados de muchas maneras, entre las que se encuentran picos, picamaderos, picapalos, pitos, torcecuellos, picapinos, chupasabias, picatroncos y carpinteritos. Las leyendas y mitos asociados al significado de soñar con un pájaro carpintero abarcan diversas culturas y tradiciones a lo largo del tiempo. Por ejemplo, en algunas culturas indígenas de América del Norte, este pájaro es visto como un mensajero entre el mundo humano y el espiritual, un puente que conecta a los vivos con los ancestros y los seres divinos. Para la mitología europea, se le atribuye la capacidad de predecir el tiempo y de mantener a raya a las fuerzas malignas. En la antigua Roma, se creía que esta ave tenía la capacidad de invocar a la lluvia, y su aparición en tiempos de sequía era considerada como un buen augurio. Según la cultura eslava, el pájaro carpintero, también conocido como pájaro taladro de árboles, se asocia con la creación del mundo y la vida en la tierra. Según la leyenda, fue enviado por los dioses para dar forma a la tierra y crear montañas, ríos y bosques. En África, es considerado un tótem de sabiduría y conocimiento. Se cree que sus habilidades para taladrar y construir nidos representan la búsqueda incesante de conocimiento y comprensión. Los colores, su influencia en los sueños. Los colores de los pájaros carpinteros pueden variar según la especie, y cada color puede tener un simbolismo diferente en nuestros sueños. Por ejemplo, soñar con un pájaro carpintero de color brillante puede indicar una situación en la que necesitamos ser más audaces y creativos. Ver uno de tonos más oscuros podría sugerir la necesidad de reflexionar y buscar respuestas en nuestro interior. Cuando vemos a uno negro puede representar el misterio, la introspección y la transformación. En el que predomina el rojo puede simbolizar la pasión, la energía y la vitalidad. Interpretaciones de sueños con pájaros carpinteros según el contexto. Construyendo un nido. Un sueño en el que vemos a un pájaro carpintero construyendo un nido puede estar relacionado con la creación de un hogar y la estabilidad emocional. Este sueño puede ser un recordatorio de la importancia de construir un espacio seguro y cómodo para nosotros mismos y nuestras familias. En peligro, cuando le vemos en peligro o necesitando ayuda, puede ser un reflejo de nuestras preocupaciones y miedos en la vida diaria. Tal vez estemos enfrentando desafíos que nos hacen sentir vulnerables o inseguros. Este sueño puede ser una señal para buscar apoyo y orientación en nuestras relaciones personales o en nuestra espiritualidad, para superar los obstáculos que se nos presenten. Grupo de pájaros carpinteros trabajando juntos. Cuando vemos cómo trabajan juntos puede simbolizar la importancia de la colaboración y el trabajo en equipo en nuestras vidas. Puede ser una señal de que debemos enfocarnos en nuestras relaciones interpersonales y en cómo trabajamos con los demás para lograr objetivos comunes. Este tipo de sueño puede motivarnos a buscar nuevas formas de comunicación y cooperación para mejorar nuestras conexiones con los demás. Mensajes ocultos. Perseverancia y la resolución de problemas. Estos animales son conocidos por su persistencia y habilidad para resolver problemas, cualidades que pueden verse reflejadas en los sueños que los incluyen. Si en nuestro sueño nos vemos a nosotros mismos o a un pájaro carpintero enfrentando desafíos con determinación y resiliencia, puede ser una señal de que debemos adoptar estas cualidades en nuestra vida diaria. Vínculo con la búsqueda de conocimientos. Soñar con un pájaro carpintero también puede estar relacionado con nuestro deseo de aprender y adquirir nuevas habilidades. Tal como él utiliza su pico para extraer alimento de la madera, nosotros también podemos buscar conocimientos y experiencias que nos nutran y nos hagan crecer. Sueño con pájaro carpintero como indicador de cambios vitales. Cuando tenemos estos sueños, puede indicar cambios en nuestras relaciones personales. Quizás estemos atravesando un periodo de transición en nuestra vida amorosa, familiar o de amistad, y soñar con un pájaro carpintero simboliza la necesidad de adaptarnos y crecer en estos ámbitos.
Estas aves persistentes y trabajadoras pueden ser un símbolo de nuestra propia búsqueda de éxito y realización en el trabajo o en la escuela. Si soñamos con ellos en el contexto laboral o educativo, puede ser una señal de que debemos esforzarnos más, buscar nuevas oportunidades o enfrentar desafíos que nos permitan crecer y desarrollarnos profesionalmente. Cuando se trata de interpretar sueños con pájaros carpinteros, es fundamental confiar en nuestra intuición y conectar con nuestras emociones y pensamientos internos. Aunque existen diversas interpretaciones generales para estos sueños, cada persona es única y puede tener diferentes significados y mensajes ocultos en sus sueños. Al ser conscientes de nuestra propia historia y emociones, podemos llegar a una interpretación más precisa y significativa. Explorando el significado de soñar con pájaros carpinteros. Preguntas frecuentes. ¿Qué significa soñar con un pájaro carpintero que me entrega un mensaje o un objeto especial? Soñar con un pájaro carpintero que te entrega un mensaje o un objeto especial puede tener diferentes interpretaciones, pero en general, este sueño puede estar relacionado con recibir información o ayuda importante de una fuente inesperada. El mensaje o el objeto entregado podría representar una pieza de sabiduría, un consejo valioso o una herramienta necesaria para enfrentar una situación en tu vida. Es posible que este sueño te esté diciendo que prestes atención a las señales y mensajes que te rodean, ya que pueden ser cruciales para tu crecimiento y evolución personal. ¿Qué puede representar un sueño en el que un pájaro carpintero me enseña a construir un nido? Un sueño en el que un pájaro carpintero te enseña a construir un nido puede estar relacionado con la idea de crear un hogar, un espacio seguro y acogedor para ti y tus seres queridos. Este sueño podría estar sugiriendo que es el momento de enfocarte en construir una base sólida y estable en tu vida, tanto física como emocionalmente. Es posible que necesites prestar más atención a tus necesidades básicas, como la seguridad, el bienestar y el amor, para sentirte más equilibrado y en paz contigo mismo. ¿Qué simbolizan los sueños con pájaros carpinteros que me guían a través de un bosque desconocido? Los sueños con pájaros carpinteros que te guían a través de un bosque desconocido pueden tener varias interpretaciones, pero en general, estos sueños pueden estar relacionados con la idea de exploración, descubrimiento y crecimiento personal. El bosque desconocido podría representar una etapa de tu vida en la que te encuentras enfrentando situaciones nuevas, desafiantes o desconocidas. El pájaro carpintero en este contexto podría simbolizar una guía espiritual o un mentor que te ayuda a navegar por estas situaciones y te brinda el apoyo y la sabiduría necesarios para superar los desafíos. Si te ha gustado nuestro video, no te olvides de suscribirte a nuestro canal.